Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tutun Suhaib, Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia Gorontalo, Cabang Gorontalo Utara, sekaligus Ketua Umum Suara Parlemen Jalanan Provinsi Gorontalo, mengucapkan Dirgahayu ke-13 Badan Pengawas Pemilihan Umum Republik Indonesia. Bawaslu dapat bekerja secara substantif agar mampu menjawab tantangan untuk mewujudkan keadilan dalam pemilu dan berdemokrasi melalui pengawasan. Bersama rakyat, awasi pemilu. Bersama Bawaslu, tegakkan keadilan. Wassalamualaikum.